Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an hadanallahu rahman. Asyhadu an la ilaha illallahul karimul mannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin manba'il akwan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila akhiriz zaman, amma ba'd. Para jemaah Majelis Zikir Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan taufik, hidayah serta inayahnya jualah kita pada siang hari ini bisa berkumpul di majelis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, serta kepada keluarga beliau, sahabat beliau, zuriat dan pengikut beliau sampai hari kiamat. Hadirin hadirat jamaah Majelis Zikir yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Majelis Zikir Riyadhul Muhibbin ini sudah berjalan 1 tahun 2 bulan lebih sedikit. Karena menjelang bulan Maulid tahun kemarin kita mulai. Jadi ini sudah Jumadil Awal. Jadi artinya 1 tahun jalan 3 bulan. Alhamdulillah jemaah kita ini sudah hampir 3.000-an, hampir 3.000 dihitung dengan santri baik putra maupun putri. Dan dalam kesempatan ini kita pada hari ini akan membacakan ijazah zikir 7 laksa yang selama ini kita baca. Karena yang kita ijazahkan setiap kana zikir kana itu cuma kita ijazahkannya itu kalimat la ilaha illallahnya itu. Jadi kalimat la ilaha illallah kita ada ijazah, alhamdulillah, dan jumlahnya kita baca 70.000 pun ada ijazahnya juga. Jadi belum lagi, jadi ini insyaallah ini pertama kali kita ijazahkan sanad daripada zikir 7 laksa. Karena dikatakan innamal ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Hanya saja ilmu yang bisa dipertanggungjawabkan itu adalah ilmu yang sanadnya itu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dimaksud dengan sanad? Nah, sanad itu kalau kita umpamakan itu seperti rantai atau tasbih nih misalnya. Lalu kalau kita beijazah artinya kita beingkut di sini. Nah, kita beingkut di sini, maka dengan kita mengamalkan itu artinya kita gerakan. Kita amalkan itu kita gerakan, artinya maka dengan kita gerakan apa yang kita pegang tadi itu akan umpat tergerak juga nang di atas umpat tergerak juga. Nah, ini beda amalan dengan nang beda amalan yang beijazah besanad lawan nang kada. Itu. Jadi nang di atas nih Rasulullah, di bawah nih para wali. Nah, kita di bawah, kita nih biar kada wali, tapi kita beingkut lawan bubuhan wali. Nah, lalu kita mengamalkan amalan wali. Nah, kita amalkan maka berkah mulai dari Rasulullah sampai ke wali-wali, turun ke wali-wali sampai ke kita. Kita nih nang kada wali dapat aja barakat wali sampai barakat Nabi tadi. Lawan kita dengan kita berjalan di jalan para wali,
Kita karena suatu saat akan dimasukkan ke dalam kendaraannya para wali. Wali berjalan, ini jalan bubuhan wali. Nah, kita berjalan di jalan mereka, walaupun artinya tasusum belit bahasa kita. Tumat tarabah di jalan wali tuh. Nah, orang kita berjalan aja, orang wali naik motor harat. Orang wali itu diangkat jadi wali karena mereka kasih sayang. Lalu karena mereka kasih sayang kepada umat Rasulullah, lalu Allah menyayangi mereka. Artinya orang-orang wali itu kadang melihatkan lawan kita. Kita berjalan di jalan mereka, dan mereka tahu bahwa kita meniti jalan mereka. Ada mungkin mereka itu melihatkan kita sampai mati, kita kada dimasukkan ke kendaraan mereka. Asal berjalan di jalan mereka. Kita misalnya hendak ke Banjar, kita berjalan di jalan orang, jalan umum, berjalan aja kita nih, tumat rabah. Di antara kendaraan yang lewat tuh pasti ada yang maras lawan kita. Melihat kita berjalan betis, tumat rabah. Ada yang menyinggahi, hendak ke mana pian? Aku hendak ke Banjar. Jurang buat bila sudah berbuat di motor orang tuh guring aja lagi sampai ke Banjar bila bangun. Nah, kayak itulah kita nih bila berjalan di jalan para wali Allah, kita tetap berusaha semampu kita sampai kena anugerah Allah datang lawan kita. Sampai anugerah Allah datang, bila sudah anugerah Allah itu datang lawan kita, dalam istilah sufi kita ini jazab, ditarik oleh Tuhan. Nah, berkat wali-wali siapa kena. Nah, lalu kita dijazab, maka kita akan diberi Allah ma'rifat. Kita nih beribadat itu hendak ma'rifat. Kalau kita beribadat itu hendak kenal lawan Tuhan. Itu tujuan kita tuh. Selama ini kita beribadat masih belum kenal lawan Tuhan. Kita nih masih tahijab lawan Tuhan. Nah, lalu asal kita berjalan di jalan para wali, kita mengamalkan amalan wali, kita terhubung dengan para wali, kita berijazah dengan amalan-amalannya para wali, maka insya Allah suatu saat berkat wali-wali itu, berkat kita bertawasul berparantara dengan wali-wali itu, insya Allah karena Allah akan menarik kita, memasukkan kita dalam gulungan wali-walinya juga. Amin ya rabbal alamin. Cuma tergantung anugerah aja. Ibarat orang ke Banjar tuh ada yang sudah berjalan inggit kandangan, hanyar dibuat orang kamutor. Ada yang berjalan sudah inggit rantau. Ada yang berjalan sudah inggit Martapura. Ada yang berjalan lucu sudah artinya inggit nang Pal Anam misalnya, hanyar jemputan ada. Ibaratnya kita beribadat maharap jazab itu ada nang arti setahun dapat jazab 2 tahun, ada nang 10 tahun, ada nang 20 30 tahun. Ada nang hendak mati sudah ditarik oleh Allah sehingga digolongkan dalam golongan wali-walinya, ada juga. Nah, itu. Nah, ulun bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ijazah zikir 7 laksa atau 70.000. Ulun riwayatkan hadis zikir la ilaha illallah 70.000 kali dari Kiai Haji Abdus Salam bin Syekh Ahmad Mughni. Beliau dari Al-Habib Syekh bin Ahmad Al-Musawa Surabaya. Beliau dari Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz. Beliau dari Al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumaid. Beliau dari Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Sumaid. Beliau dari Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur. Beliau dari Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habashi. Beliau dari Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. Beliau dari Al-Habib Alwi bin Ahmad bin Hasan Al-Haddad. Beliau dari ayahandanya Al-Habib Ahmad bin Hasan bin Abdullah Al-Haddad. Beliau dari Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Sini dahulu. Sanad kita sudah sampai ke seorang wali kutub, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pengarang Ratibul Haddad. Yang mana Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad ini, beliau ini menduduki makam kutub itu selama 60 tahun.
selama 60 tahun. Ratib nang dibaca guru saben malam Rabu tuh, nah ratib haddad susunan Habib nih, susunan Habib nih. Puluhan ribu nang membaca, puluhan ribu nang membaca saben malam Rabu. Amun nang di pesantren saben malam dia malakan. Maka setiap kita membaca ratib haddad dapat terus Habib Abdullah ini pahalanya. Kayak apa tingginya makam Sidin, kayak apa tingginya derajat Sidin di surga aja. Nah kita terhubung lawan Sidin, kita tersambung lawan Sidin. Bila kita berkumpulan di zikir 7 laksa hari ini nih, kita tersambung lawan Habib Abdullah Al-Haddad karena ijazahnya melalui perantara Sidin. Tersambung kita lawan Sidin. Maka bergerak tuh, ibarat gerak tuh. Jadi apa-apa berkah dari Sidin tuh dapat kita nih hari ini, turun ke kita. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau dari gurunya Al-Qutub Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nah, Habib Abdullah Al-Haddad ini murid daripada seorang wali kutub juga, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, penyusun Ratibul Attas. Muridnya wali kutub, gurunya wali kutub. Beliau di antara kelebihan Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas ini, beliau pernah berkata, "Lau hujibtu an Rasulillah tarfata ain ma a'dattu nafsi minal muslimin." Seandainya aku nih kada melihat Nabi sekejap mata, aku kada Islam di sini. Aku keluar dari Islam. Bahasanya aku murtad bila aku nih tadinding dari melihat Nabi sekejap mata. Daripada tingginya kedudukan beliau sampai Sidin itu selalu memandang Rasulullah, selalu melihat Rasulullah, sehingga apa nang Sidin gawi itu mengikuti Rasulullah. Nah hari ini kita pun alhamdulillah tersambung lawan Sidin. Apa nang kita gawi hari ini tersambung, terhubung lawan Sidin. Beliau dari Al-Habib Ahmad bin Abdurrahman bin Syihab, beliau dari Al-Habib Abdurrahman bin Ali, beliau dari Al-Habib Al-Qutub Abdullah Al-Aidarusil Akbar, atau Habib Abdullah Al-Idrus, Habib Abdullah Al-Idrus. Beliau dari ayahandanya Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar Sakran. Nah anak wali kutub, nah abah wali kutub. Beliau dari ayahandanya Al-Habib Al-Qutub Abdurrahman Segap. Di antara amalan Habib Abdurrahman Segap ini, beliau itu khatam Quran 8 kali sehari semalam. Subuh ke juhur itu 2 kali khatam. Juhur ke asar sekali, asar ke maghrib sekali. 4 sudah. Mulai maghrib ke subuh 4 kali khatam. Sidin gak ada guringan selama 30 tahun. Ditakuni kenapa pian beb kada guring? Kayak pak hendak guring di Sidin, bila aku berbalik ke kanan melihat surga, bila aku berbalik ke kiri melihat neraka. Namun orang biasa raum tuh ada guring 2-3 hari gen raum. 2-3 hari kada guring, raum sudah awak. 30 tahun kada berguringan. Quran tuh aja 8 hatam sehari semalam. Sidin baisi anak 13 wali barataan. Baisi anak 13 wali barataan, diantaranya tadi Habib Abu Bakar Sakran, itu baisi anak wali juga ya, Habib Abdullah Idrus. Ada di antara anak Sidin juga namanya Habib Umar Muhdar. Habib Umar Muhdar ini anak daripada Habib Abdurrahman Segap. Habib Umar Muhdar ini punya karamat yang zahir pada zamannya. Sampai-sampai daripada begitu nampaknya karamat Habib Umar Muhdar, ngaran Sidin itu model jadi semacam tandaan, gegayaan. Tapi nyata karamat Sidin. Misalnya ada orang naik ke atas gedung, lalu bertajum mulai gedung ini deh, ya Umar Muhdar, tajum mulai gedung tadi, selamat.
naik ke atas pohon nyor, betajun pohon nyor, betajun, ya Umar Muhdar, selamat. Daripada nyatanya karamat Sidin, itu anak daripada Habib Abdurrahman Segep. Sambung juga kita lawan Sidin nih hari ini. Berapa banyak barakat wali kutub nang hari ini kita dapat nih. Beliau dari ayahandanya Al Habib Muhammad Maulad Dawilah, dari ayahandanya Al Habib Ali bin Alawi bin Muhammad, dari ayahandanya Al Faqih Muqaddam Al Ustadzul Azam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Nah, alhamdulillah pada hari ini kita tersambung, terhubung dengan Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, yang mana beliau itu adalah tokoh sentral Tariqat Alawiyin. Maksudnya di ratib mana aja, ratib atas kah, ratib haddad kah, bahkan maulid habsi kah, selalu disebut nama Faqih Muqaddam ini. Di antara ucapan beliau itu ujar Sidin, la yadkhulu faqiri annar, kada akan masuk neraka orang yang cinta lawan diaku. Bukti cinta apa? Kita mahadiahi Sidin. Karena itu waktu awal majelis di samping Rasulullah ulun sebut nama Al-Faqih Muqaddam. Ada dikisahkan di antara pembantu Sidin namanya Khuraisah. Khuraisah itu pembantu atau pecinta daripada Faqih Muqaddam. Nah, lalu si Khuraisah ini pergi ke benua Afrika. Lawas-lawas kada datang kabar, tiba-tiba ada informasi bahwa Khuraisah itu meninggal dunia di Afrika sana. Jadi nang keluarga datang Faqih Muqaddam mahabarakan bahwa Khuraisah meninggal. Ujar Imam Faqih Muqaddam, Sidin apa riwayat terdiam, Sidin tunduk Sidin tunduk. Lalu sudah Sidin tertunduk beberapa saat, ujar Faqih Muqaddam, Khuraisah kada mati. Khuraisah kada mati. Walaupun habar tu banyak nama mahabarakan bahwa Khuraisah ini mati di Afrika sana. Ujar Faqih Muqaddam, Khuraisah kada mati. Lalu ujar bebenang keluarga, apa wahai imam artinya yakin bahwa Khuraisah kada mati. Maka bahar itu kada ada HP, kada ada alat komunikasi, kada ada, apalagi nang bawi awia ni kada ada. Jadi kayak apa? Ujar Faqih Muqaddam, aku melihat surga tadi. Jadi rupanya waktu Sidin tunduk tadi, Sidin melihat surga. Rohani Sidin terbang ke surga, beli lihat di surga. Jadi Faqih Muqaddam ini wali antar alam. Dengan mudah Sidin ke alam subalah, ke alam malakut. Melihat Sidin di surga. Sidin kadada rohnya Abu Khuraisah. Rohnya Abu Khuraisah kadada di Sidin. Dan artinya aku yakin Khuraisah kada cageran ke neraka. Bila rohnya kada di surga berarti nya kada mati. La yadkhulu faqiri annar, kada akan masuk neraka orang yang mencintai aku. Kada lawas sabar datang Khuraisah. Ternyata apa? Apa yang dikatakan Faqih Muqaddam? Bujur bahwa Khuraisah masih hidup. Khuraisah masih hidup. Jadi alhamdulillah kita pun pada hari ini tersambung dengan Al-Imam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Jadi apa yang kita gawi hari ini itu menggerakkan daripada rohani-rohani para wali, berkah-berkah para wali sampai ke Al-Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi ini. Faqih Muqaddam ambil dari ayahandanya Al-Imam Ali bin Muhammad, dari ayahandanya Muhammad Sahibi Mirbat, dari ayahandanya Imam Ali Khala Qasam. Imam Ali Khala Qasam ini
di antara karamat sidin, setiap kali sidin sembahyang, bila sidin mengucap assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, waktu tasyahud awal kah, tasyahud akhir kah, sidin kada akan menyambung bacaan sidin sebelum melihat Rasulullah menjawab salam sidin. Ya nang sidin artinya punya bila kada mendengar jawaban Nabi, bila kada melihat Nabi sidin assalamualaikum terus assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Menjawab tu sidin, mendengar tu sidin jawaban Nabi wa alaikassalam ya Nabi. Itu sidin saben kali sembahyang apa aja, sembahyang fardu kah, sembahyang sunat kah. Mun kita bisa kada beampihan sembahyang mahadang jawaban kada sin mendengaran. Dari ayahandanya Imam Alawi bin Muhammad, dari ayahandanya Imam Muhammad bin Ali, dari ayahandanya Imam Alawi bin Ubaidillah, dari ayahandanya Imam Ubaidillah bin Ahmad, dari ayahandanya Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir ilallah, dari ayahandanya Imam Isa an-Naqib, dari ayahandanya Imam Muhammad bin Ali, dari ayahandanya Imam Ali al-Uraidhi, dari ayahandanya Imam Ja'far Shadiq, dari ayahandanya Imam Muhammad al-Baqir, dari ayahandanya Imam Ali Zainal Abidin, dari ayahandanya Imam Husain, dari ayahandanya Al-Imam Ali karramallahu wajhah, daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampai sudah ke titiknya kita. Sampai ke lautan nubuwah baginda Rasulullah. Beliau bersabda, man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marrah kanat fida'ahu minan nar. Barang siapa mengata la ilaha illallah 70.000 kali, adalah itu tebusan dirinya dari api neraka. Dan ini hadis pernah cerita yang berkaitan dengan ini hadis. Ada seorang ulama mengamalkan zikir la ilaha illallah nang ini 70.000 untuk diri sidin dahulu, lalu mengamalkan lagi 70.000 zikir untuk simpanan, karena segan dia kan lawan kuitan kah atau lawan keluarga kan yang parlo nih. Jadi si ulama nih mengamalkan di kampung si ulama nang itu ada seorang pemuda yang dikenal kasyaf. Nah, ini nang bujur kisahnya. Ada dikenal seorang pemuda yang dikenal kasyaf, bisa melihat surga dan neraka. Lalu suatu ketika si ulama nang mengamalkan zikir la ilaha illallah 70.000 ini tak kumpul lawan si pemuda tadi di saruan, di satu undangan tak kumpul. Tiba-tiba si pemuda itu Allah bukakan hijab melihat neraka. Lalu si pemuda itu melihat ternyata mama daripada si pemuda itu dalam neraka. Roh mama si pemuda itu dalam neraka. Maka si pemuda itu kuciak-kuciak, teriak-teriak melihat kuitan dalam neraka nih. Kuciak, maka di saruan nih, di undangan, mamaku dalam neraka, kuciak. Kayak apakah disadi melihat kuitan dalam neraka ya? Akhirnya apa? Si tuan guru nang bisi amalan ini nih. Nah, di sini je tuan guru aku hendak membuktikan kasyaf bujurkah, kasyaf si pemuda itu kadakah? Satu. Nang kedua aku hendak membuktikan kayak apa hadis nang ini riwayatnya sahihkah, kadakah? Hadis riwayat nang siapa mengamalkan la ilaha illallah nang 70.000, siapa membaca kalimat la ilaha illallah 70.000 itu penebus api neraka. Jadi si tuan guru ini kesempatan nih, karenanya mengamalkan la ilaha illallah itu hanya inya aja nang tahu, sidin aja nang tahu, nang lain kada tahu antara sidin lawan Allah. Jadi dia tuan guru ini kesempatan, nah aku hendak membuktikan bujur gak kadakah riwayat hadis bahwa la ilaha illallah ini bila dibaca 70.000 penebus api neraka. Nang kedua, bujurkah kadakah si pemuda itu deh kasyaf melihat surga neraka. Nah lalu di hati bersuara,
Di hati aja, ada di muntong ada, apalagi bab ada. Di hati, ya Allah, jadi tuan guru nih. Amalan nang la ilaha illallah nang 70.000 nang ulun jadiakan simpanan tadi. Ulun hadiahkan pahalanya wahai Allah kepada mama si pemuda itu. Di hati bersuara. Bibia tuntung aja bersuara di hati nang bahwa pahala la ilaha illallah tu nah dihadiahkan lawan si kuitan si pemuda. Hanya bibia tuntung pemuda jadi tiba-tiba berteriak kehimungan, kegembiraan. Alhamdulillah, alhamdulillah, mamaku diangkat dari api neraka. Mamaku diangkat daripada api neraka. Ada tahu kan? Dia sebabnya kenapa mati kuitan seorang diangkat dari api neraka? Kenapa kuitan seorang dibebaskan dari api neraka? Jadi ujar si tuan guru tadi, aku lalu yakin timbul bahwa hadis tentang kalimat la ilaha illallah 7 laksa ini dasar bujur-bujur sahih, artinya bisa membebaskan orang dari api neraka. Nang kedua, aku lalu kawa sangka baik, ari yakin si pemuda tadi memang bujur-bujur orang kasyaf, diberi Allah anugerah bisa melihat surga dan neraka. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita umat Rasulullah ini diberi Allah amalan-amalan yang melebihi daripada umat Nabi lain. Anugerah Tuhan terlalu banyak kepada umat Rasulullah. Karena apa? Karena Allah begitu sayang, begitu cinta lawan baginda Nabi. Di antara amalan anugerah Tuhan nih, di antara anugerah Tuhan lawan umat Rasulullah kepada kita umat Rasulullah nih adalah amalan yang dilaksanakan dengan berjamaah. Kita mengamalkan zikir la ilaha illallah 70.000. Ukuran kayak kita neng ini nih berat. Kita ini orang nampang ulir. Nah lalu kayak apa solusinya bagi kita umat Rasulullah neng ini? Saya kira tercapai kalimat la ilaha illallah 70.000 itu kita dapat. Nah ya dengan kita usahain nih bahasa kita maakalani sekira kita kawa dapat zikir 70.000 neng ini. Ya dengan kita berjamaah. Dengan kita berjamaah. Dan ujar guru kita, bila amalan kita berjamaah nih, kita mengamalkan berjamaah, maka pahala yang kita dapat itu sebanyak jamaah yang hadir di majelis itu. Anggap misalnya kita nang hadir kurang lebih 3.000 lah, kurang sedikit lah mungkin, atau 2,5 anggap 3.000 kadang kali mah itu. Lalu kita berzikir sekitar 500 kali tadi, 500 kali tasbih ulun. Tahu tasbih pian? Tasbih ulun putarnya 500. Nah 500 kali 3.000 maka jumlahnya 1.500.000. 1.500.000. Nah itulah pahala yang kita dapat per orang. Maka setiap kali kita hadir di majelis hari siang Ahad ini kita berzikir, kita dapat pahala, masing-masing kita dapat pahala seakan-akan kita berzikir 1.500.000 kali. Nah, jadi kadang dibaginya Allah Ta'ala itu maha pemurah. Allah Ta'ala itu maha pemurah lawan hamba-hambanya. Kadang kayak kita manusia bang, bila dapat duit ngaran banyak orangnya bagi sedikit seorang, itu manusia. Ada Allah Ta'ala nih berapa jumlah jemaah. Misalnya tadi kalau kita berzikir la ilaha illallah seorangan, satu balasnya 1 juga. Tapi kalau kita berjamaah 1 kali semuaan. Gitu. Sekali kita berzikir kali semuaan, itulah masing-masing kita dapat. Al-mustami syarikul qail. Orang yang mendengar itu bersekutu dengan yang membaca. Ketika kita berzikir la ilaha illallah, kita
kita mendengar gemuruh zikir dari kakawanan kita, dari samuan jamaah hadir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka di samping kita dapat pahala zikir dari kita pun mendapatkan pahala dari zikir-zikir jamaah yang hadir bersama kita. Nah itu 1.500.000 kali. Dan itu yang kita hadiahkan kepada jemaah kita apabila meninggal dunia. Apabila meninggal dunia. Amun manggawi saurang di rumah, mengumpulan orang 100 gini mengumpulan orang 100 nang turun tanah, 2 hari, 3 hari, 100 hari. Sudah artinya diundang, diberi makani, membaca pulang kulir, bila hendak makannya hanya behuyong, hendak makannya hanya beparak, makan nang kada berzikir nang penggencangnya makan. Amun kita ini nabayangkan kita nang datang nih diduiti kada, diundang kada, apalagi diberi makani kada, kayak apa ikhlasnya. Pahala bacaan nang itu nang dihadiahkan kepada itu nih untungnya jemaah nih, kekuatan jemaah, keberkahan jemaah nih. Yadullah ma'al jamaah, anugerah Allah bersama jamaah, anugerah Allah bersama jamaah. Yadullah itu asal arti tangan, asal arti tangan, asal arti itu tangan. Allah kan ada bertangan. Nah, apa aja tangan? Nah, dengan tangan kita memberi, dengan tangan kita menerima. Tolak. Itu bahasa kinayah. Dengan tangan kita memberi, dengan tangan kita menerima. Maka tangan Allah bersama jamaah. Bila kita berjamaah, maka di situ ada pemberian dari Allah, di situ ada penerimaan dari Allah. Maka amalan-amalan yang kita gawi dengan berjamaah itu akan diterima oleh Allah. Walaupun nang hadir nih anggap nang hadir berataan anggap pada ikhlas, Allah akan menerima dengan sebab berjamaah jadi itu. Tuh amun kada ikhlas, tapi insya Allah ikhlas. Insya Allah mudah-mudahan. Kenapa? Diberi makani kada, diduiti kada, hendak berzikir dipanggil. Tuh diterima kalau seandainya kita nih kada ikhlas berataan, Allah terima dan sebab kita berjamaah seperti itu. Lalu dengan tangan kita memberi, dan memberi apa? Allah akan memberi kita pahala sebanyak jamaah yang hadir pada hari. Jadi setiap zikir kita itu dihitung secara keseluruhan dan masing-masing kita dapat pahala sebanyak zikir nang kita, sebanyak jamaah nang berzikir pada hari ini. Kau lagi 1.500.000 kali. Kau lebihan sekali duduk beramalan sebajak itu. Ulun seorang menyerah. Ada menukun impian, ulun seorang menyerah. Nah inilah anugerah Allah berjamaah nih. Belum lagi hari ini dibacakan sanad ijazahnya pulang. Ibarat rantai nih, kita baikku sudah di sini. Di sini ada Habib Abdullah Al-Haddad, ada Umar Al-Attas, ada Faqih Muqaddam, ada Imam Ali Khalaqasam, ada Imam Ja'far Shadiq, ada Imam Husain, ada baginda Rasulullah. Maka setiap kali kita berzikir, walaupun bergerak sedikit aja, ada tagaran di atas dia. Tagarak lah. Nah kita berikut sini. Kita gerakan, hari kita mengamalkan nih. Nah, ada tagarak di atas. Maka dan ini sanad. Nah, bila ulun ijazahkan, biar jawab kami terima. Maka dan ini sanad nang ulun bacakan tadi, ulun ijazahkan zikir 70.000 kali kepada sampian barataan. Mudahan kita dapat keberkahan dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Di sini ulun akan menyampaikan beberapa pengumuman. Yang pertama,
ulun ucapkan terima kasih dahulu kepada para jemaah barataan yang banyak membantu pembangunan asrama Nurul Hidayah 2 Pondok Pesantren Putri Riyadhul Muhibbin yang tingkat 3 tuh. Jadi alhamdulillah sudah berjalan lebih 50% sebenarnya itulah. Dan alhamdulillah sudah mulai pemasangan hatap tingkat ketiga tuh. Secara khusus ulun ulun ucapkan terima kasih kepada Ibu Hajjah Jannah jamaah Batu Piring, jamaah zikir Batu Piring yang telah menjamin paraslin untuk ketiga tingkatnya. Jadi ketiga tingkatnya itu Sidin menjamin barataan, alhamdulillah. Jadi 3 tingkat paraslinnya ukuran 60 kali 60 kah itu mengenal itu Sidin samuan alhamdulillah. Mudahan apa nang Sidin semua kan itu jadi amal jariah nang pahalanya terus mengalir lawan Sidin. Jadi insyaallah asrama itu kita usahakan selesai paling tidak untuk tingkat 3 dan 2 sehingga habis bulan puasa ini kita sudah penerimaan santri putri baru. Insyaallah habis bulan puasa kita penerimaan santri baru untuk putri. Karena jumlah santri kita yang ada ini sudah lebih 40, alhamdulillah. Jadi perlu ada asrama hanyar. Itu yang pertama, terima kasih kepada jemaah barataan yang telah membantu baik duit dan baik artinya tenaga, karena kita 2 kali gotong royong membangun dak itu. Kemudian kita ada rencana sebagaimana mungkin pian tahu bahwa tanah di depan majelis ini, tanah di depan masjid ini adalah tanah ampun orang. Dan kita majelis itu menyiwa. Kita majelis menyiwa setiap bulan kita ada bayar siwa ke ampun tanah. Dan ampun tanah hendak menjual tanah. Kanu siapa aja artinya nang ada duitnya. Nyentai kalau nang ada duitnya. Dihitung 1 meternya itu 500.000. Kali total barataan mulai muka sampai belakang itu duitnya sekitar 720 jutaan lebih. 700 lebih jutanya. 700 juta. Si ampun tanah itu mahandaki bila ada duit bayar uang muka 400 juta. 400 juta. Jadi sisanya biar becicil aja. Penting 400 juta dahulu. Ulun alhamdulillah ada diberi jemaah duit 100 juta. Jadi rencana hendak ulun usahakan itu untuk manukari tanah nang ini. Rencana ada duit 100 juta, tapi kena mudah-mudahan ada lagi kena tambahan lewat manakah. Nah jadi bila tatukari tanah nang ini ulun hendak membangun panti asuhan yatim, yang mana yatim itu rencana hendak ulun gaduh beserta jemaah ini kan dananya kan dari kita nang zikiran tadi itu dijamin makan dan dijamin kitab sampai tamat mengaji di sini. Jadi kitabnya kita jamin dan makannya kita jamin. Kita hendak berharap kita dapat ujar Nabi, ana wa kafilul yatim kahatain. Aku dan orang yang menggaduh yatim seperti ini kena, seperti jari tunjuk dan jari tengah. Jadi bila hendak dekat lawan Rasulullah, jalannya salah satu jalannya adalah gaduh anak yatim, pelihara anak yatim. Karena Rasulullah itu yatim umur 2 bulan dalam parut Mama Sidin. Nabi dalam parut Mama Sidin, Abah Sidin meninggal. Maka dalam diri anak yatim itu ada sirrun nubuwah, ada rahasia kenabian. Jadi bila orang tua menggaduh anak yatim akan dekat lawan baginda Rasulullah SAW.
Itu rencana. Jadi dana sampian ini kena ulun bukakan untuk yatim sebagiannya, untuk memberi makan yatim juga, untuk artinya menukarakan kitab yatim. Insya Allah. Adapun santri kita di sini, SPP pun masih gratis, alhamdulillah. Tapi mereka dikenakan bayar makan 200.000 sebulan. Ibarat kurang ya dari sampian juga mana palingnya juga ibarat kurang tuh 200.000 sebulan 3 kali makan tahun ini bulannya iyalah 200.000 sebulan itu gian bantu lambat bayar juga jadi ditalangi itu juga 200.000. Nah jadi ada beberapa ulun bagi saya ini minta doa lawan sampian mudah-mudahan apa nang ulun kehendak ini Allah tolongi itu nah Allah tolongi artinya mudah-mudahan tanah itu bisa kita tukari, kemudian apa yang kita harapkan tadi bisa kita bangun, yaitu membangun asrama panti asuhan dan asrama tahfiz Quran, asrama tahfiz Quran insyaallah. Itu satu pengumuman. Yang kedua pengumuman, insya Allah pada hari Jumat ini majelis kita akan mengadakan haul daripada Al-Imam Ahmad Ar-Rifai. Kita zikir tadi kan ada menyebut khairiyah khairiyah Asy-Syaikh Ahmad Ar-Rifai. Imam Ar-Rifai itu termasuk 4 wali kutub yang masyhur. Wali kutub yang masyhur itu ada 4 yang masyhur. Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ahmad Badawi, Syekh Ibrahim Dasuki. Itu wali disebut Al-Aqtabul Arba'ah, 4 wali kutub, namun zaman berbeda. Maka Imam Ahmad Ar-Rifai ini diantara karamat Sidin yang masyhur, ketika Sidin itu ziarah ke kubur baginda Nabi waktu itu musim haji, kan banyak kalau orang ziarah kubur Nabi itu, dan waktu itu masih belum berpagar kayak wayah ini kan zaman bahar itu. Waktu Sidin ziarah ke kubur Nabi, ujar Sidin, wahai Rasulullah, ulurakan tangan pian, ulun hendak mencium tangan pian. Maka seketika itu pula tangan baginda Nabi keluar dari kubur, dan itu dilihat oleh orang-orang yang ziarah, orang-orang yang ziarah yang ribuan itu lah melihat keluarnya tangan baginda Rasulullah dari kubur. Itulah karamat Imam Ahmad Ar-Rifai. Nah insyaallah pada hari Jumat ini kita mengadakan haul Sidin. Jadi ulun harap kepada jamaah nang artinya umpat dalail itu membawa nasi 2 bungkus saurang, karena kita cagaran manyarwi ini besaruan sudah nah besaruan kepada jamaah nang kada umpat dalail. Jadi kita memberi makani jamaah nang kada umpat dalail ini kita sarwani, nang memberi makani siapa? Kita nang anggota dalail khairat. 2 bungkus saja gitu. Amun 100 bungkus kebanyakan. Al-Fatihah.